Ny raha tiako ambara eto zegny aminay avaratra agny. Za koa fa mivolagna aminay avaratra agny dia amin'igny aminay faritry Diego igny. Na Sava na Diana fa aminay avaratra agny agnarany. Fa aminay avaratra agny nalaiko za fa nagnano publication teo hoe ino raha mandalo amin'ny OMI. Ny OMI dia hôpitaly militaire Diego, ny ahafantarany maro azy tamin'ny fotoagn'androny de ny hôpitaly garnison. Tsisy tsy nahay hôpitaly garnison zegny ary vitsy donc hoe olo nandalo tamin'ny faritry ny Diego igny na nipetraka tombo ta Diego vily, indrindrandrindra fa ny fianakaviagna sy ny zanaka aman-jafy ny miaramila Diego ary ny zanaka aman-jafy taranaka ny mpiasan'ny DCAN tamin'izy garnison, ndraiky izy navy sekrainy mbola nitondra agnarana garnison, tafary izy vao natao hoe hôpitaly militaire na OMI. Ny raha misy amin'io raha mandalo amin'io hôpitaly io mampalahelo atsika, tegna mampalahelo atsika, afa tsisy olo anagnana fatokisana eky a Madagasikara. Tsisy olo anagnana fatokisana ny ray aman-dreny milaza ro hoe Sojabe, milaza ro hoe ray aman-dreny, milaza ro hoe maro-bokotra na voninahitra amiagna ro amy bouton sy ny étoily ka any amin'ny fananam-bahoaka, divahoaka fanjakagna, fitondragna, any amin'ny fananam-panjakagna no sisa ataondry zalahy tantely afatravo. Taloha anao mandeha garnison zegny, anao mivolagna za ty ma l'hôpitaly Andafy sa l'hôpitaly aia? Taloha anao miditra amin'ny hôpitaly garnison zegny, za miboaka baketo donc tsy ho azony arety. Fa ny mampalahelo raha koa fa nitantagnatsika gasy nalaitsika antagnana, apetrako fagnotaniagna hoe atsika moa tsy mahay mitantagna sa atsika tsy tia raha tsara? Ampodiko, atsika moa tsy mahay mitantagna sa atsika tsy tia raha tsara sa atsika fa robaka amy jery, amy fagnahy, amy toetry le resaka pesôsy. Ny hôpitaly militaire Diego na ny garnison taloha tsisy olo tsy nahiry l'hôpitaly zegny koa mbola ta Madagasikara. Fa amy fotoagna azy io mahamenatra, mampavandy ny raha misy, ny raha ataondry sasany amty fanagnany faritra avaratra nosy zegny ny atao hoe hôpitaly militaire na garnison. Niezaka zahay nandefa paparazy sy ny mamarazy hoe aleva sary zegny nampatara zany hany,
ny sarotsy ny kinavy fa ro ndraiky fa nivolagna hoe iezaka zay angala sary izako be na video na sary zegny azonay io alefanay. Indra misy izy koa fa nataony hoe OMI na ny hôpital militaire, mampatsiaro le volagna zandrilahy rahalahy le colonel raiky baka tamy Girarobiky na hôpital militaire Antananarivo igny hoe nisy an'izao nisy an'izao nisy an'izao nisy an'izao tao amin'ny hôpital militaire. Atsika mivolagna azy io zo tsy Girarobiky za raiky na hoe hôpital Marimila Antananarivo za raiky, arety io na avy aminay eo na avy amin'ny garnison ao aretigny zegny nisy toetra ratsy fomba ratsy nataondro tamy Girarobiky na hôpital militaire Antananarivo. Indra misy fa maromaro taogno, maromaro fanjava, maromaro herignandra, maromaro andra nivadiany agnarany hoe OMI na hôpital militaire ao za garnison taloha. Nisy parti ilany andrefa ao nitariny nampiagna zay olo mahezy fa zao ny mahagaga. Mampahinakina koa za, mampalahelo le toetsaigny volaniko. Ny olobe, ataoko hoe olobe, natao hitantana ny fanagnana atsika, iro ndraiky magnano antibavy tahintomaigny. Ro tsy magnamboatra, ro tsy manangana vao fa ny hely anagnany vahoaka mba igny hoe raha mba nambelany vazaha tamitsika ro batiny. Atsika tsy volagna secret, atsika tsy volagna Odima hoditry malagasy, atsika tsy volagna Kafema. Tsaroatsika no moaly zigny zany andefa feon'ny tompoko lahy Ignace Didier Ratsiraka nitanisa raha nataondreo jiaby tamy fitondragnandreo. Fa zio ty marigny ary ankamafisiko volagna ndray aman-dreny Ratsiraka Didier Ignace paix à son âme hoe namiagna vahiny, namiagna ny karany, namiagna ny garamaso ny fitantagnana ny fanagnatsika. Mampalahelo tsy vita ny fanagna harem-pirenena atsika ondrana alafo alefa nitsokitsoko raha mba hoaka koa potehigny. Mampalahelo, mampalahelo e. Za ty agnisany natao opération appendicite tio tamy garnison io 25 juin 76. 25 juin arivo sivanjato fitopolo tsotamby 1976. Mbola velogno dokotera nandefa za nandeha io. Nialako tsigny, nialako fondro, nialako satroko. Loloaviko atapondoanao ray aman-dreny. Dokotera Nanty. Ko mbola zanaka zafy taranaka ny Diego, tsy mety dokotera Nanty amy 4 étage. Ary olo koa ny tahany zegny dokotera zay ta Diego teo mavandy. Donc fa hoe totoko andranany. Fa voatatsara. Ary izy dokotera tamy Simidzy tao. Indra misy. Eto za mitodika amy colonel Patrick,
le kolonely nagnambara ny volagna raha jiaby nisy tamin'izy Rarobiky na hôpital Maramila Antananarivo. Ito za manka mafy fa misy raha zigny amin'ny amy garnison na omi. Tsy azovy, ialako tsigny aminao ray aman-dreny, miala fondro aminao ray aman-dreny. Io aviany mivolagna mitaky ny ametranareo budget provincial na provinciaux, ny angatane ny état fédéral fa zehe impaka tofoko amy raha tsy manjary ataonareo zehe. Raha tsy manjary ataonareo zehe. Io ne volanko zo tsy vitan'le vahiny baka ivelany, tsy vitan'le vahiny hoe baka anosy miravavy miragna atsika io kena nandalo amitsika io mandrobaka raha amitsika io, fa atsika samy gasy zala mifamorery. Zany ndraikindraiky magnapetraka fagnontaniana, ino ma raha tsy nanjary nataone tamy fatry nisanareo tagny zay Diego nde atao déchetterie. Mba tiako misy olo mamaly raha zegny. Zay ty karaha mba mahay mandeha an-tanànan'olo, zay ty mba nahay nipetraka ta-tanànan'olo. Fa magnino Diego, province ny Diego, savadiana rango amy razagna ny atsasenareo ajany ziska amy raha hely mba fanagnana anay ataonareo tantely hafadrako. Mba hazave aminay kony zehe boko amizay mitaky raha tadiavinay amin'ny alalan'ny korontagna. Oh, nareo Diego te korontagna, normal zay te korontagna. Parce que zay fa kajo, zay leo tofoko amy raha tsy manjary ataonareo amy provincenay na sava na diana. Za teto ane nivolagna zehe maleo tegna, zehe ko tsisy rangatany baka amy province hafa e. Ranomasy zay misy, aéroport zay managna, base de guerre zay managna, lasaliny zay vita mandoky amin'ny sira mahampy, manga zay tsy afarinay baka andafy, letsi tsy afarinay baka Tamataly, lavany zay mampihina zao tontolo zao, la mer bleue amin'ny Ambaribe. Mais pourquoi zay ataonareo karaha io? Pourquoi? Nino raha tsy nanjary nataonareo zay mba masakia volagna. Zehe ko tsy mijery, zehe natafa tsy zavanareo fanjakagna, zehe natafa tsy senareo fanjakagna fotony, zehe fa tsy mijery. Fa fanagnana anay ka zarobatigny zala. Io tsy nilovenay tany dadilahinareo na babanareo na razagnanareo, fa io lova napetraka n'olo be na ino raha fanagnana anay jiaby potehinareo, alainareo fanagnana aminay amy tany misy zay, tsy volamena, tsy lavany, tsy taninay, l'hôpitalinay koa mbola potehinareo. Non passé. Karakory zandriko magnano mbola tsara anao za zany. Ça va, ok. Za sisy ty volagna raha iny fa après za mijotso. Ok, ça marche. Ya, lera mampalahelo karaha ty zoky. Lera mampalahelo a Madagasikara atsika zegny. Madagasikara tsy olo masikiny fa natao masikiny. Atsika samby atsika gasy amizegny zegny oleke atsika malavala tanirazagna atsika, iza tanirazagna atsika, malety koa zay fa mandalo, adigna atsika zegny karakory hoe tanirazagna zegny. Malety zay mamango jerilori. Oleke atsika itrandraka surtout volamena première. Iny fotrany raha atsika mavita mama problème tsika jiaby. Tsy zay fa malety igny latsika ry amezagna olo mitrandraka raha tsika bebe ny malety igny raha lendro agnatin'ny tanitsika ao.
azonao Ouais. ke zegny ny mamparary zegny ro amizay leraka ro olo aby mitondra atsika natao hoe re mandrenitsika reto leraka ro miala Madagasikara ro mandeha mbadibadiky agny io ro mahita va Madagasikara marigny ty marigny hafa parce que ro zegny cerveau-ndrô mipody va haindrô va ro napapaovra Madagasikara parce que zegny ro tia tanàna madio ro tia tanàna tsara va nindrô ndraiky natakalo malety olo amizay mivolagna ataondrô diversaire andrô antena tsy adversaire fa fontena marary ny hoavin'ny taranaka avy afara zay fa tsy hay karakory taranaka navy afara ao maro boboka tsy dinindrô zay fa ino raha ataondrô mandavy tany razagna mandrava tany mandavy tany razagna mandrava tanin'olo nagnino manarô leraka anarô tsy mitondro teo narô tsisy tany avaratra agny leraka anarô koa fa zegny efa avy amin'ny politika eo narô vadiky misy tany agny tamijovy nivanganarô io le premier kely nivanganarô tamin'ny azovy tany igny anarô navinisy papier-n'izy igny nivanganarô tamin'ny azovy hoe anarô fandakana ao raha jiaby zegny anarô zagnaharinay va raha farany mety ataotsika zegny atsika tsy mila magneky feky fa zay feky atsika tsy agneky jusqu'à amin'ny farany vote zegny ambila agny parce que ro io tsy andiniky tany razagna no avin'ny taranaka baka afara fa ro mandiniky no avin'ny portefeuille-ndrô no avin'ny taranakandrô ndraiky zanakandrô fozavandrô vita io 250 milliards andrajoelona mba teo 250 milliards fa nisy vola maromaro zay taloha 250 milliards ina agnaia tsisy hita tsy vitan'izay volamena igny faramparany igny tsisy hita fandehany volamena igny tsy haiko adosiko aminaka vanty zagnahary fa rafozana ny andrajoelona tagnatiny affaire zay oui baka io tsy vitan'izegny koa ro niala pouvoir banky nividegna samboko nahita olo mpagnano politique nagnaraka mba la misy koa mpandoky rano tavela aby a Madagasikara ao re FFKM reto ro volovava ro zagnaharin'ny Madagasikara Madagasikara fa nivangendrô mbo nifahignana iro izy ty fivavagna hary politique zegny fonagazo va mampalahelo Madagasikara va narô koa tsy tonga saigna narô magnasary va narô maleo mitondra Madagasikara io atsika tsy tafaboaka port-tsika tsy asiavanarô koragna oleka atsika magnano état fédéralisme anarô zay mbala magnano sary mandrimandry ao magnano sary magnano angano ary amy Sénat va anarô misy fivoriagna anarô re tsy raha fivoriagna hoe no avin'ny malagasy ho avin'ny gasy fivoriagna anarô ry fivoriagna la course portefeuille ary hypocrisie ndraiky vita io zegny izo koa angatagna amy zagnahary fo ro mbo tonga saigny va ro mandeha clandestin mandeha tsy raha clandestin andeha jialy fa mare loatra vary vidigna karaha mividy volamena grave volanko aminao kone grave voilà mamparary fo izy va tany razagna antena na taratasy iagna antena ny tirantena koa mbola vidintena vola koa antena mitady papier antena nefa antena terako tsika velany eto fô tsika mangala papier amin'ny préfecture amy la mairie tsika tsy magnefa atsika tanàna atsika ndraiky volovolosiny karaha koa natao agnaty rano eto tembre raha fitadiavindrô vita io oui amitsika agny anao koa fa tsisy vola raigny mivadiky fanjava fitiako fanjava fely anao koa misy vola non raha ro koa tsy michange tsy mety atsika vraiment maty tsy amy meso atsika Madagasikara ao mampalahelo marigny mampalahelo izy volanko aminao zegny angatahako ro manafinakary io azo sary omi amy garnison publieko aminao ro eto karakory ny afaran'ny garnison mahinakinaka anao zalahy ndetsika baka sava ndetsika baka diana atsika nitata amy garnison tyo atsika tsy nandeha Tananarivo zegny fa zio zalahy mampalahelo boarinao mila andeha Tananarivo non teteky vola zafa ela nagnambarana rokone teteky atsika mila mandeha Tananarivo mifoitra atsika mila mandeha Tananarivo le problème amizay le antena mivolagna zay anao koa zay mahay histoire donia hainao histoire hely archive fenao Madagasikara antena zay mbo hivolagna raha hitantena voilà koa raha réalité fa antena tsy mamoro nagnino Madagasikara depuis dadilahintsika dadikitsika tany ndraiky mamantsika navy Madagasikara fa tagnatiny edy hoe problème zay oleky niragnano rattrapage
ro mizaha mamandrô, zanakandrô, la famille-ndrô, valaindrô, tenitamenandrô, voilà. Natao ondry aligny raha ty zandriko, natao ondry aligny boko natao arabika mitrotro. Voilà, karaha io fo zay natao Madagasikara, aia kilo volamena roso zay. Fa ela zay nagnay aby, ino aby raha nisangy. Oleka fa zegny le fiainagnantsika olombelogno ane zao ke rano zegny fiainagnan'olombelogno. Rano fa nateriny Zanahary a Madagasikara ao. Nateriny ao rano giahy. Zahavanao zandriko, anao zao baka an-tanàna agny andeha ty. Velo tegna pitratsika ty. No avy zanakatsika karaha zanakandreo koa pitratsika ty. Mitondrasa limonady baka anao makay mandeha ty, isakan'andreo la aéroport edy. Mitondrasa letsia anao bakay mandeha ty, isakan'andreo la aéroport. Fa ireo ndraiky mitondra malety, mitondra tsy haiko nino, reo tsy sakana. Voilà, marigny raha volagninao. Mampalahelo. Non, io baka atao hoe le tsindry azo lena. Ro Tananarivo ao ne tsy ro jiaby ane misy problème io fa ro Tananarivo misy sasany zay fa tonga saigny. Va le ro fa tankilankilan'ny politika hatrizay reto problème. Ro fa tankilan'ny politika hatrizay tsy mahay voky aby reto. Ro zay fa tsy mikalkily fa ro amizay zegny le problème ro baka ro mandeha l'église ery. Tsy hoe za contre l'église, ro mandeha l'église ery. Tsy azoko raha ataondreo l'église ery. Nagnino antsika mbola mahay pauvre fo fivavagna isan'andra mangataka am Jesosy mpia zay. Ke Jesosy ty mahia mpamono olo na FN fo. Ya, tsy mba mamono olo mba regny nangalatra am Madagasikara nefa ro mandeha mamono olo tsisy dikany, havagna tsy agnatin'ny enfer, havagna olo mamamo regny andeha vonigna. Tsaikitsaiky magnangy zany regny andeha vonigna. Ah, tsy ro nangalatra Madagasikara reo andeha vonina ro koa tia mono olo. Va tsy olo mahantra atsika samy mahantra koa mifamono fo. Sy babony tsy haiko telefony ndraiky vola. Tegna mampalahelo atsika, mampalahelo atsika. Mampalahelo. Zany ka indro ngia io ny any marandraigny mivavako anao zandry. Ro ny tantara za o mio. Non blanco. Fatsizy. Atsika varatra agny volaniko isan'andra eto mifoaza. Atsika kasaribiribendreo, ho avy fulany. Anareo zao io, tsy fitseny jerinareo. Saky nareo zao ndreka indra valimanagna le 14 nareo ndeka. Zo baka le problème tsika gasy baka zo ke. Atsika mbala zatra ankadalegna. Resaka fankadalagna izy mbala misy gasy zegny magnantegna zegny. Parce que ry Tavandramasika Roso zay mbala maro ry Tavandramasika Roso zay Madagasikara. Ya, izy tsy mila asa mafanafana fa koa fa heny raha igny ampidriky vola aminany, izy masaky mivadiky am tanàna anany, izy mivadiky fa heny ro olo ndendreraka tanàna igny, izy midriky parce que izy fa vola. Fa nahazo vola. Oui. Fa maro ro agnatiny zegny zanaka varitra. Ya, na zanaka ny côté jiaby quoi. Zanaka côté jiaby fa maro mpamadiky. Fitiavandro vola, alanda fosandro tanindrazana. Mampalahelo atsika e. Tegna mampalahelo. Ndeha atsika fo, zahako rontagna tolona orotolona igny. Ziska niany zanaka atsika Diego io mbola aia am Manarapendra ndraiky l'hôpital be. Ndremba nagnano evasany ro tsaiky ny tolona, ny volaka vity, voatifitry vity. Ty ataondreo parce que tsy zanakandreo, tsy havandreo. Zahava ro tamin'ny anniversaire tambo malaza igny. Aia ro jiaby zao? Tsy l'hôpital Maurice agny? Voilà. Atsika tsy mety misy jery. Io ne volaniko, ialako tsigny, ialafondro zay tsy faly. Atsika tsisy jery ziska atsika maty. Tsy mety misy jery. Parce que atsika oleka atsika fa tonga saigny, zo baka raha tsy azondreo zegny. Tanao Madagasikara ao avian'ireo koa tsy tonga saigny io zoky. Za ndraiky tsy magnady ro amin'ny alafiny araiky tsy tonga saigny. Azonao ndraiky baka resaka télé ty. Atsika tsy ndraiky volagna hoe resaka réseaux sociaux télé amitsika ao. Maro zay raha baka ivelany any tsy aboakandreo amy télé ao. Parce que tsy tiandreo gasy tsomba mahita raha mipasé agny. Azonao zay presque raha ny Madagasikara fo aboakandreo parce que nagnino? Oleky télé Afrique raha manjary jiaby any Afrika atoko aboaka atsika. Maro raha tsy aboakandreo, misy raha zay raha tiandreo boka fo zegny aboakandreo. Le resaka télé volagnao zegny, zay ne volaniko taminareo teto matetiky hoe atsika tsisy journaliste vrai. Voilà. Ndra télé-tsika an-tanàna ao ne mbola mavandy. Ya, maro zay le politique zegny ampidirireo amy télé ty,
tsy aboaka raha igny zegny gasy tonga saigny atsika amin'izay resy mahantra bakao tsika zay tsy mahay ino mafivoam-piainana amin'ny dunia misy atsika zao ty atsika zao fa firia misaika arsive fa boboka tavela tao nambelandreo ray aman-dreny aby reo ndraiky nafy koa atsika zao mbola misy arsive fo io ke ino koa ma raha iambesaka tsy agnamboarana tanàna olo migaka rano normaly rano fanateren'Zagnahary ino koa ma tsy trandragna volamena io alafo militaire amy garderie karaha agny amin'ny Ibrahim Traoré agny ireo garderie mizatso ao reo ndendrava volamena igny ary miasa vahoaka volamena igny azo aterigna amin'ny tany fanateragna izy agny izy amizay mizaha firy kilo alafo mety agnamboaratsika lala agnamboaratsika l'hôpital agnamboaratsika zay izy fa micalcule le kilo nde lafo izy igny ataony amy devant télé zegny tany de zegny kilo lafotsika azahoatsika tany 2 milliards agnamboaratsika zegny zegny zay veny tsy abokandreo amy place ary ro tsy mila président ino ma ilagna président koa olo fa magnano asaka ino koa ma ilagna président fa izy ka moary président parce que vahoaka volana doko io parce que ninany asa fo mandeha ya asa fo mandeha volagniny za fa tsy mila olo mikomandy pays-naka mangala ranakao izy dona mandafo anao misy vola anao avy mivanga raha anao mandeha ya izy magnano raha nany jiaby amin'ny tananandreo tsisy raha sitriky zegny izy tiany vahoaka Madagasikara avoa malety fa mangororo moi fa tsy adignany zegny fa tanirazana nilatsany tavoninany fa adignany parce que nahita malety bebe ny raha malety naterindreo io alaindreo mitany amy solitsika ao atsika amizay zegny za koa tety zandriko vo nivolagna il y a deux semaines il y a une semaine za tety fa nivolagna kone fa mandeha riasa valizy ndraiky malety amin'ny assemblée eo za voilà izy niboaka io grave olo amizay mivolagna ataondreo diversaire zay tsy adversaire anareo mifoaza betronareo fa tanirazana igny tsika jiaby tavonitsika latsika ao misy koa ataony sombotronay ty fo tsy naniry tagny ya oui va zay aza profitenareo tanirazana tsika zao fa naivagna hely karaha tsy haiko nino parce que marary tanirazana tsika malahelo tanirazana tsika atsika pakataolo ampaty mbala hita ao fo alafo parce que nino mahatonga azy igny tsisy raha michange olo fa tsy haindreo raha ataondreo fa raha nitaolo ampaty ampasagna agny koa legna koa business olo zao ko fa tsy mavozo lolo e taloha no andeha haligny zay no mavozo za tsy andalo ary fa misy lolo olo zao fa tsy mavozo ya Madagasikara zegny tsisy raha michange mahatonga raha jiaby mivolamboetry aty ary tsisy raha manjary isan'andra fatin'olo exemple tena mandiriky zegny Madagasikara donc tsisy fanjakana ho antena nefa misy fanjakana fa tsy hay zegny karakory zegny kabaro zegny resaka kabarony asa c'est ça zegny le problème zegny zoky mampalahelo vanko aminao tanirazana atsika ty mampalahelo vraiment mampalahelo tegna atsika io le araiky avy amle volagna atsika varatra agny baka atsika io zandro atsika io niala goatra ny andia te non sérieux raha ambarako atsika zegny atsika niala goatra fa atsika ni andia te atsika io niroboty amy goatra to karaha zio ty volako aminao zio ty koa marigny ro mitia tanirazana Madagasikara io iritsika jiaby io raha tokotro ataondreo zio ro mangala décision parce que ao boka fa misy hoe kolokolony européen ao fa misy koa la Russie tsy raha tsy tia magnampy olo ro koa zay mbola hitandreo zay fa première pays corruption zegny ndre raha ataondreo idiky fo agnampy atsika karakory ndre atsika tompy tanàna vo tsisy volontaire azonao zegny raha tiako avy atsika tsisy volontaire ya volontaire atsika zegny mbola raiky corruption misy changement malety ya magnano mesure ny hectare jiaby firy hectare tadiavinareo vita io azonao zegny ato amizay magnano mandamalama vahoaka amy télé raha mandalo a Madagasikara fo presque 90% raha miboaka amy télé Madagasikara raha mandalo a Madagasikara koa tsy raha olo mampidriky kanaly zegny raha tsy mety tsy olo jiaby mavanga kanaly manjary tsy hitandreo journal karakory fivoaram-piainana an'olombelogno karakory dunia ty ova karakory pays Afrika maro raha tsy haindreo tampoky sasany misy telefony angalarigna koa amy crédit mbala Madagasikara fo tsy miova jusqu'à niany kabaroky crédit ty voagna angalitra reo jusqu'à maty zegny kabaroky crédit a Madagasikara mangalitra zandriko nivolagna tamy semaine igny
agnarany ary atsika misy ambasady Paris. Are za tsy mahay hoe ino masany ambasaditsika Paris. Andanina Rô fidisoran'olo. Rô fidisoro. Rô taloha teo igny. Tafitolagna an'izay rô fidisoran'olo. Le malany fagnahy baka zandriko. Tsy moandreo telefônina kana le. Ya. Ino raha misy? Vazaha reto, karany reto, le vahiny baka ivelany, maty amitsika agny, tsara ny ilagna taratasy gauche à droite, fatindroa lefa mody. Ya. Fa ny tsika baka ty faty andesinao andeha hody. Deja anao fa magnefa avion lafo hitondranao faty igny, tratranao mibaby raha mavesatra, anao rolendreo mila taratasy zegny hoe, mila taratasy zegny hoe, mila taratasy zegny hoe, zigny baka ty mila lefa Tananarivo atseniky, boko mipody aty baka ty koa zigny, anao igny koa andeha ilevigny digo agny, anao mila mangala taratasy koa anao mandalo Ambariobe, baka Ambariobe anao mila mitraverse ankivy, mila taratasy koa anao baka ankivy, jusque anao avy digo tondra faty. Ory avako abe. Raha zay nanjary faty Elisabeth sa nanjary faty ny Charles tsy firy. Mila mitety tanàna angalagna taratasy. Na ino tsika magnatoetsegny karaha io? Grave feky fa ko andiniky Madagasikara zoky volanko aminao zoky. Madagasikara. Non, bala tsy hay azo terin Zagnahary agnavotro Madagasikara ty fa. Bala tsy hay olo terin Zagnahary agnavotro Madagasikara. Tsisy moraly io volagna rajoela karaha tena. Hazalahy. Miliara regny manareo vao olombelo ampiasany araka anareo tsy mandiniky na banky ny videndreo rô niala teo anareo tsy mety tonga saigny maske nareo nahazo miliara zay mampagnena vavanareo midoko a Madagasikara ao fa igny karaha ty FFKM zay miliara fa latsika ao fa olo zay ka dalainareo nareo manao hoe nareo mpivavaka tsy za contre nareo FFKM paske hita tsara comportement ndesinareo toetsaigny andesinareo fa hita tsara fa nareo tsy mety tanindrazana no moaly zany vonatezandroko FFKM zay fa 45 ans nisy eny amitsika ao. Minindra nefa ny FFKM. Minindra nataony FFKM. Ya, tokotro mba hitanao fa raha naorganize-ndreo. Anareo zio ty niana idika amin'ny politika. Anareo tsy nandeha idika amin'ny politika. Mitady système andeha hanaovana raha maloto amin'ny tanindrazana atsika. FFKM zay koa mariny. Hitanagna zoky azafady. Koa FFKM zegny. Za tsy hoe za contre anareo FFKM ay. Raha hely fo mila dininareo. Anareo mpivavaka ny FFKM ty. Za tsy contre anareo. Va raha mila dininareo alohany anareo andeha hidika hagnano politiky. 4 mi io tokotro raha vagninareo parce que nareo misy fagnampiagna amin'ny l'église nareo io. Fagnampiagna azonareo baka tsy ako an'Italia ia igny. Tokotro fa réglenareo problème 4 mi io ragno fa ela. Koa marigna nareo mivavaka misy fo amin'olombelo. Fa tsy tokotro n'existe 4 mi zay Tananarivo. Matozo mala m'existe la course portefeuille zegny tsy mizaha fara va mizaha loha fo. La course portefeuille. Da izy boka volaniko zay zandro. Irony tsy mijery hoe atsika igny naty ralahy, naty zandry, naty taranaka igny. Igny fa naty toloko andranany igny. Nefa io. Fa ny tsika, azala, nisy naty maro mandritra tsika tavatra tany tamin'ny korontagna farany teo. Nira nataony fanjakagna tsika tany. Tsisy. Nadigna raha igny. Nisy naty, azo volinaro naty tamin'ny 91 tamin'ny Fédéré. Atsika tavatra tany. Fa nisy raha nataony fanjakagna. Tsisy. Fotony endro atsika tsisy jery. Presque la guerre jiaby zay tsika tavatra tany tegna anaty maro. Mais oui. Izy ka misy tologno. Événement atsika varatra any tsy voadoeky. Non, un jour Zagnahary mba mideside va mba mety misy olo zanaka côté zegny tsy aizo azovy fa mba tokotro motonga saigny olo jiaby miray ina va. Zaho baka raha nandalo tambaro niany. Tsy haiko nafarinao raha nandalo tambaro. Fa za masony vazaha iny poaka tahitrenao nandeha gardien vonindro. Tanao toetraigny karaha zegny. Tanao zegny. Zaha tsy haiko magnagny baka amitsika Ambariobe agny. Re baka ta Majunga agny. Izy tsara misy suitiny. Io koa fa tsy suitiny. Fa maro karaha nandalo tegna ndraiky misy suitiny. Zegny edy zoky be. Magnamboatra Madagasikara ry simple comme bonjour. Sérieux. Za ndraiky tsy volagna zake
za farany ke olo mahay raha za karaha ty hitako hoe simple aminaka parce que gnanaovako izy simple za tsy andeha ngalitra ny varavaranan'olo fa amy tanindrazananaka ao misy raha tokotro agnova tanindrazananaka azo raha teko aviagna ouais ya militaire regny jiaby amezako jery police jiaby gendarme ameko jery ro aletsika amy bolongany Madagasikara ty aletsika amy bolongany va atsika fa tery ndanareo police fa tokotro agnamboaragna tragno karaha police jiaby andafy aty agnamboaragna tragno maro agny tragnon'ny police agny tragnon'ny gendarme amegna tragno parce que nareo misy vady amanjanaka tokotro fa maro zegny raha michange amy fiainagnan'ny fanjakana ankendriky tsy endriky misy raha karaha zegny ro mbola la course portefeuille io ne le problème amy tanànatsika agny vola menatsika ry mavita magnavotra atsika zao tsy endriky mangady pétrole tsy endriky mangady safira tsy mbala vola mena fo magnavotra atsika va tsy ataondro changement malety un jour Madagasikara keny décide ro ngala Madagasikara ambolongany raha fobaka sambo navitra amitsika tofakomoaly ny volaniko teto igny sambo tsisy matriculation sambo tsisy pavillon sambo tsisy raha misy amy sambo igny izy nitriky comme il veut karaha izy antanàna nany boko izy miboaka zay raha tiany boagny tsisy nino asala atsika ty managnino nazo nino mampalahelo Madagasikara mampalahelo va izy edy zegny zigny koa za zigny tondra lakokinaka nitatitry olona andeha mayoty agajegny lamandy fa sambo miditra oky anao zao ndivola aminakazy ala sambo andiditra ambario be eo tsy hainao sambo nino dahalo sa ino tsisy matriculation tsisy pavillon sato karaha zegny olo baka zala zo matetiky hitako mampidriky problème tsika Madagasikara ry baka amy vola ty na fa olo andeha amono atsika Madagasikara ao andeha raha tsy manjary amitsika ao fa koa fa miaraka megna vola zegny ro olo tokotro lohandohan'izy igny fa melaindrety ro olo karaha amitsika ao ajoty atsika baka amitsika ao zegny mbala tsy endriky misy hoe atsika mbala ndray mandeha bureau fo mbala papier soratagna amy stylo va amitsika agny atsika koa un jour zay fa nampiasa marigny e technologie ty zay fa navy raha jiaby Madagasikara mba maro olo mbo mety migadra Madagasikara parce que nagnino raha tiako aviagna zoky ty resaka olo mandeha magnatriky virus ny aretigna Madagasikara ao io maro ne raha tsy azon'olo ary le virus tiako aviagna zay misy ro mandeha arety baka bako fafindrozy igny azonareo tiako aviagna maro zegny zo tsy paka hoe aretigny nino fa misy aretigny zegny afafindro tsy hainao nino raha andesindreo olo iny baka akagny anareo zay mendreo vola iny fa pare azonao zay vola fo zay mamono atsika Madagasikara zegny hoe parce que mitsika ry tsisy autopsie tsisy nino tsisy raha misy azonao zay kakabomaso fo arine izy volaniko zegny a Madagasikara anao koa naty mira olona andeha lagera igny tsisy mitory amy tribunaly maty ho azy za malahelo amy tanindrazananaka ry fa izy mampalahelo boko ni lera magaga boko bon izy boka tsy ataoko magaga sa fa mazatra fanjakagna jiaby nandalo to le olo mamono olo igny ndraiky le olo mikarama olo mamono olo igny iny tsy sambondreo iny tsy gadendreo fa le olo nagnano so iny ndraiky sambony fotony vahoaka madiniky fa le ato le panirika le tompom-bola no tsy sambony azala atsika ore samy zany ka mbariozy be zandriko zava ry patrique italien laby eo regny zava raha tondro regny tsy saky ny fanjakagna sambory tsy saky ny fanjakagna raha patrien maro feky arivolako anao maro raha mandalo ary ziska tanao jirama iaigna atsika ziska mandraky zay doria atsika donc zo tsy haiko azala atsika mbario be farany magnefa lafo jirama nefa atsika tsisy rano atsika tsisy motro ro zay fa mahay tsara fa azovy atsika zegny boka ry zegny karaha magnano abonnement ty magnano abonnement téléphone karaha igny zegny ataotsika amin'ny moteur groupe eo igny jirama zegny fanjakana vola midriky tsy entany de fanjakana izy fa la olo fo mahay vola nany asa contrat ndreo isaka taogno tsy hay asaka isaka fanjava tsy haiko fa la olo tompiny moteur olo jiaby mahay izy fa izy ao izy Madagasikara mampalahelo tsy io fo koa entreprise nany misy karazany tsy haiko firy a Madagasikara olo tompiny moteur groupe fahainareo bah oui ya izy zaka crédit zio fa tokotry fa changegna crédit tsy changeny nefa izy fa multi milliardaire fa tokotry changeny karakory izy fa voto ndre izy fa mandoa vero aby
Izy fa voky ndray izy fa mandoa fero. Ia, tsy mety ke karakory Madagasikara miegny resaka internet, crédit, mividy olombelona karaha betibetiky lany. Tsy mety hitandreo. Tsy mety hitandreo zo ndray fa raha io mety reglena va mila mangalitra vahoaka gasy ankendriky mandrakizay doriantsika tsy haiko. Va Zabaka amaly volana zandrilahy ty hoe kintana zanaka malagasy ty. Garde côte mo ino asan'ndeha tondro ndetsika tsisy garde côte. Ino ma sambo anagnatsika tsika koa tsisy sambo e. Garde côte mety misy orbor tsy ela koky tsy ino va. Araiky namiany rajoely igny ndray lakoky mandeha nikifigna ambaribe malakilaky lakoky namiany rajoely. Azala ino raha vitan'ny lakoky 60 chevaux. Tsy mahavita magnana rotel andeha aby mangalitra laoko agnabo. Kelera koa zabe. Mandeha batonga kazonao re rotel andeha re. Ninao lakoky 60 chevaux, ninazy fa 4 chevaux, 4 nœuds. Izy mandeha ivon-drano agny. Non mbola chevaux. Voilà. Mampalahelo atsika. Ah oui, vraiment. Izy avao koa volaniko aminao Madagasikara zo mampalahelo. Atsika Mbariobe agnarany misy marin tsika tsisy sambo. Tsy haiko amizay ino asan'ny marin Mbariobe. Décoration de la ville donc zegny. Voliko Madagasikara fa miala délestage tsisy dikany, miala. Tsy atao solution igny, mila ividy raha occasion fo mila mipiasa igny Madagasikara. Occasion izy avy an-tanàna igny tsy mandeha. Problème Madagasikara zegny, tsy tia magnano entretien raha, mila magnano mivanga raha fa tsy mila magnano entretien raha. C'est parce que tia vola tsy mila magnaboaka dépense. C'est ça le problème, tia vola tsy magnaboaka dépense. Tsara mety. Ah oui, anao tia vola tsy magnaboaka dépense. Anao mila la couche portefeuille jusqu'à mbiagna. Zava resaka de goton kibo fanovoa karaha ty. Fiadanana koa fa maresaka loatra ne vola tsy haino tany boany. Zava miliara tamy jirama tao very ta de goton. Jusqu'à niany igny nandry. Tsaraigna la jusqu'à niany. Ndraiky jusqu'à joboka, io tsy tsaraigna. Hitanareo va, anareo tsy tonga saigny zegny atsika voahoaka. Igny fa dossier classé. Io tokotry mampatonga saigna atsika voanalohany nagnino ma rô regny vola miliara tato very nalaza tamy Diego tato amy jirama. Zegny hoe koa problème nandalo amy sekreny. Dikan'izegny atsika mila tonga saigny fa atsika fa tsy mila olo eky mampanjary fianakaviananany zanakanany va i tsy matsiaro tanindrazana. Olo tsy miegny ndraiky olo tsy matsiaro tanindrazana. Parce que mbala hitanareo koa nareo mbala nijirognany, i tsy tia lalanareo. Hita tsara amy jerinazy ary, i tsy tia lala. Olo jiaby mivolagna. Izy mandiniky ninany fo. Dikan'izay ary mivolagna va fanjakana ninay. Zay raha tsy azon'ny vahoaka taribaka. Ro nivory tao tadiogoy. La olo bikibe taregny. I tsisy rapare. Ya. Hitanao tsara va izy tsy mivaky loha amy firenena. Izy mandiniky portefeuille angy. Hita tsara. Hitanao zay baka amy tsikary. Fitsaragna io misy a Madagasikara riva ndraikindraiky zay fitsaragna hitanao zegny. Karaha mitsara hoe portefeuille nao fi zava, mizaha soranao, mizahanao, adovy anao. Portefeuille nao koa fa tsy rabe anao tsy mangalara koa baka anao na dokitry baka 10 taogno anao migadra. Mangalara koa na dokitry anao volaniko 5 ans anao fody eo. Ya, koa ndraiky mangalatra amy Madagasikara ke, mangalatra volamena l'État. Contraire anao amin'igny amiagna place. Ah bon? Anao koa nangalatra volamena Madagasikara nandeha ivelany amy malety, anao miagna place. Fa anao koa nangalatra dokitry na koa na drakidraky, 5 ans anao farany hely 3 ans mangalatra koa ndraikidrakidraky. Koa hitantara tanindrazana atsika io zoky, mampalahelo va. Nanjary angano volaniko aminao e, nanjary angano. Zabaka misy raha aviko zandriko azonao. Diniko raha io tato. Zany iza amy dictionnaire na amy Google. Mot côtier io ratsy. Ratsy mot côtier io. Iro ne nagnaboaka mot côtier io e.
Mon côté io ratsy zandry, mon côté io ne esclave. Ary raha io raha tena koa mizaha zay karaha mala existe esclave zay va? Oui, Antena mizaha parce que tsika tsy mahazo mivolagna ty. voilà. Mon côté Tsy io mahazo mivolagna. définition io esclave. Zava Google, zava dictionnaire. Anao Mety ne maro. atsika andafy Zahava eto zandry. tamizay après miala aminao eto fa ndeha zahavako. Zava atsika andafy, zegny. zava ka atsika andafy eto. Anao ndraiky naregny vazaha nivolagna ro côtier ao. Ro tsy mivolagna zegny, ro magnano banlieue. Ro koa miala zegny Île-de-France. Voilà. Ro tsy magnano ke Marseille côtier, ao Lille côtier, non. Ro manogny agnaran'ny tanàna io. Voilà. Fantsikaigny. Iro taone io club 48 ndro sy miforongo 73 ane niboanimo côtier io e. C'est des esclaves. Anao mahita karaha misy laolo zegny hitako. Tamin'ny fitondragnan'ny André Rajoelina commence izy nandeha nandrôgana Ravalomanana igny, Tezamita igny. Laolo io fa teo edy. Boka teo André Rajoelina niaraka niala tamin'ny Tezamita, nefa laolo io tsy diplôme aminany. Va izy zegny rikarika fo. Azonao zay irakirika ty nino. Menao betibetiky fa nahazo katikaty. Nahazo zegny hoe ino loatra makaramanao. Anao amizegny izy amizegny zegny nino adozoany député. Zay boka Député managna raha jiaby, managna tany betibetiky ady tany latsaka madary. Koa fa misy fitondragna amitsika ria laono ady tany maresaka. Parce que betibetiky fa misy tompiny tany, olo tsy hainao baka akagny io fa izy misy tany a Diego, misy tany a Nozobe, misy tany Ambanja, misy tany tsy haiko aia. Jiska agnivon-dranomasy jiaby arô mbola misy tany fo. Mila andafy tanin-draza. Zany afatra barakoanao. Zala, nividinareo tamindreo tany io baka. Zavola. Olo karaha zay ty, tsy alefan'ny Zagnahary doko nagnano nitondra fanjakana. Za koa nitondra fanjakana. Nakafa raha mivolango faile. Anareo fanta fo anareo lagny anareo corrompiro. Ya, za mety tsy Hitler va? Anareo corrompiro? Anareo bala la tête araikaraiky. Za tsy raha mipetraka amin'ny avoloary, za koa président. Za tsy mipetraka amin'ny avoloary. Anao ndraiky naregny ro mivolagna atsika gasika ro tanindrana ro aminao. Za koa président république avoloary ataoko kany militaire. Fa zegny edy. Ataoko kany militaire avoloary. Za mampizana rotra. Ataoko kany militaire. Non, mampalahelo zandriko fa franchement azala karaha ataony atsika Mbariou be zala. Miliara koa nampidirin'ny tourisme amitsika Mbariou be. Ndre l'hôpital tsy anagnantsika. Voilà, mijaly. Arianao koa fa marary zay koa fa tsisy vola. Jeronao fa mila amboary. Anao fa magnamboara cercueil Sandra. Ya, ko mamboatra jery. Parce que nagnino, anao tsisy na itosy anao fa tsy vitandro. Parce que anao tsisy vola. Hoe, leraka hagnano propagande mila mavandy ary tsika feno zegny, aide ao misy. Maro koragnany aide zegny, firy olo midika l'hôpital mbala angalandreo vola ao. Maty. Grave. Mampalahelo ke tsy koragna mandeha le omi garnison nanjary tantara nanjary angano ary le problème ane nambarandreo manafy reo za teto nambaran'olo maromaro boaka atao le médecin chef ao mihitsy ndreo namono zo un certain colonel Rasolofo petraka 4 étage indra misy io izy koa nampibiagna ino cabinet clinique nany amy 4 étage io e matériel OMI jiaby mandeha agny. Ah bon? Oui, nazahoako preuve zegny nampatara za io mbona agnontany zegny atseniky nangala confirmation effectivement marigny zegny ne volaniko le zalahy colonel Patrick igny mialatsigny aminao mo colonel Patrick e ataova audit raha zay zavanareo. Un certain médecin chef Nomi s'appelle colonel Rasolofo. La olo ndraiky nivolagna ny marigny ziva izy edy zegny. Mitaregny vahoaka ny Diego amin'ny OMI zio io. OMI. Izy boka re volaniko aminao io kolikoly io zegny tsy hay zegny ataondreo zo boka raha tsy azondreo zegny.
Zao ty ny tegna mampalahelo zay vahoaka zay fa tsy mila tandrignesa. Rô fa magnano be maregniny. Be maregniny zay fa mandalo. Le havan'olo jiaby nahaty tamy grève io zegny, nalaigna karaha serpillère zegny, fatin'olo jiaby nalaigna vita karaha io fô tsisy raha sanjegny amy firenena fa magnano be maregniny la course portefeuille. Ya, plan rô boka zay fa hita tsara fa laolo Mikael ty zay mila vangondro dopage fa tsy hay zay est-ce que ho tatrandrô izy tsy ho tatrandrô. Mila dopagendrô zo mila mendrô vola. Ya, FFKM reto mila hamadiky lohanany. Ya, FFKM zegny olo mpivavaka nanjary nidika amy politique la course portefeuille. Ya, azafady fa zay volagna raha misy. Zay volagna. Raha marigny fo. Ya, parce que tanindrazana hitanareo tsara fa anareo magnano échange malety ndraiky tanindrazana atsika. Anareo tsisy ataky andeha agnova tanindrazana. Ino mafa tsy endriky 6 mois fa io raha mandalo. Dinianareo amy lohanareo fo boka anareo boka volavanareo ray aman-dreninay. Ya, anareo ndraiky ray aman-dreninay fa anareo mandoky rano. Ya, tsy vitan'zegny volamena misy amitsika nagnino ma tsika tsy andeha angady zo. Machine jiaby nalainy André Rajoelina regny amy volan'ny Madagasikara, amy volan'ny vahoaka gasy, amy volan'ny tanindrazana. Nagnino ma tsy andeha angadigna amy machine io volamena io ary vahoaka miasa pizegna le niazondrô zegny raha mandalo zay raha mandalo. Nagnino tsy atao karaha zegny? Parce que tsy mila boaka amy télé, tsy mila boaka zegny aviany vahoaka gasy koa fa mivolagna raha fotro Madagasikara samborigny gadregna. Tsy mila mivolagna fa parce que Madagasikara atao hoe legna ny hita anao koa fa tsy hitanao fa ambany ao fo. Fa zegny FFKM anareo mpivavaka ny FFKM mandinia anareo zafady fa anareo olombelogno taranaka anavy baka afara ao boboka. Palahelo tegna mampalahelo Bon, faharoen'ny koragna baka izy naboaka androny moaly ariva igny ndraiky niany igny tandrematsika amy sardine amitsika avaratra any koa kabaro za ndraiky mahatonga zegny ny evantegna zegny misy rafo nandalo any tsy possible sardine baka io misy raha mandalo fo voilà tsika nataondreo nino eky nasiavandreo nino tagny fa tsy possible maty karaha io fo amin'ny hihinagna laoko nihinagna ty. Ya, togno atsika ty nihina sardine tsara nisy problème. Voilà, io misy raha mandalo. Nagnino atsika zao nisy problème amy sardine. Nagnino atsika tsisy problème amy maloky. Hitanao fo diny koa ne maloky io. Io boka raha ny mampalahelo za amindreo surtout rô magnano la course portefeuille ty zoky. Ko rô maty volako aminao ty Madagasikara, rô karaha mikambagna ndraiky européen mangalatra vola ao. Atao karaha zegny koragna doko beka mazava amindreo. Mangalatra vola io ma tsy mety mivanga matériel hoe magnaboaka autopsie zegny fa zao ty fa misy machine feky magnaboaka autopsie magnaboaka malaky. Ahaizagna va ino poison io soit olona mono exemple zegny. Amitsika mbala maro raha tsy mila miexiste. Rô tsy mitaky raha tsisy amindrô vidindrô ny volamena, rô ndraiky mila magnano échange malety amy volamena. Zegny avela atsika ry maty kopinda. Na olina ty zegny hoe mba misy appareil igny vidigna ndizagna zegny karakory raha magnano autopsie tsisy zegny. Tsisy bismillah ary. Ya maty kopinda fo. Ya na ty sardine na sardine io edy boka. Nagnino tsy nangalagna sardine io so nalefa la réunion ko marigny atsika tiandrô. Maro baka vazaha midoko Madagasikara karazany jiaby. Na anglais na nino maro. Nagnino tsy nangalandrô sardine io naterindrô agny zavandrô amin'ny appareil-ndrô ino raha agnatin'ny sardine io. Io laoko aleva baka fasa direct la réunion mety magnano mizaha na en France na en Italie zegny aviany Poutine tsy endriky midiky laligny ndraiky atsika parce que tsika mbala cerveau mbala raiky mandiniky la course portefeuille corruption conteneur magnano corruption fo mandraky zay doria donc non de toute façon baka karaha ataoko edy zany re za aloha resaka russe za tsy de pour fotony russe atsika ndraiky Ukraine ne tsy fankalavitry izy koa Madagasikara ndraiky Ukraine tsy mifankalavitry samy managna richesse ary le richesse tadiavin'ny Poutine izy any Ukraine ao io mampiady izy tsy mety vita ao io Moscou ne tsisy raha
non le raha tiavako Poutine tsy hainy. Poutine zegny atsika zio baka antony hoe atsika tsy mangala andraikitra atsika ro mpitondra atsika ao ro koa nangala andraikitra hoe Madagasikara lain'ro bolongany la olo baka mavita miprotège ro ndraiky la Chine zay baka raha tiako aviagna eto ro mavita miprotège atsika baka tsy hagnety zegny raha ro zay tsika mila richesse tsika atsika koa mandafo raha amin'olo atsika contrôlendreo mandafo signy atsika mahazo vola dona karaha Ibrahim Traoré dona olo mandafo atsika mandafo raha atsika fa tsy ro mbela atsika andeha trandraka ao atsika mangala machine atsika mitrandraka raha atsika mandafo par kilo na par karakory eky mandafo azonao atsika amizay magnano tanindrazana atsika tsy zay baka raha nindreo io Poutine ary ko ro zay nagnano grande force fa zay mila tanindrazana nefa zay fa tsy mila olo négocier ato zay baka FFKM reto zegny olo négocier azafady anareo olo ny fahenay nareo FFKM zay mahay va tsy mety volagniny amin'ny Facebook eto ya zay mahay olo chefinareo vrai chefinareo ene chefny FFKM atsika tsy mety tonga saigna zany zegny atsika tsy mety tonga saigna atsika misisiny atsika misisiny koa ny entambatra zany iro io tsy marisy atsika marigny ndraiky zay atsika koa ny tambatra atsika jiaby atsika misisiny koa ny entambatra ro io mavozo atsika ya bakeo fa maro koa taranatandreo nivadiky amindreo parce que nagnina mivadiky reo zay hitandreo zay fa tsy mandeha ho avinindreo zay le raha ataony politiky ny Madagasikara za tsy hoe za raha anareo koa nisy olo nampahantra Madagasikara anareo mpivoany tany zany Tananarivo ao fa tsy anareo jiaby le nagnano izy lagnan'ireo fa nisefisefy tamin'ny politiky teo ino raha tiako volagny nagnino raha valimanana tsy mamory vahoaka Antananarivo izy zao fa mahazo mamory vahoaka Antananarivo avoriany ny vahoaka Antananarivo fa ino izy mandeha mamory vahoaka amitsika igny andeha ino non andeha impody andeha nambitamby baka parce que fa avoriany vahoaka anao Antananarivo ao fa zay tsy mila voronao atsika fa karaha io atsika fa zatra ankadalaigna place azondreo tsy régléndreo problème ny era Madagasikara jiaby ny zahava fo Madagasikara tsisy avion anao tsy raha fagnahy atsika teo tsy hoe era Madagasikara zay atsika fa tsisy raha misy atsika tsisy avion atsika tsisy tantara volaniko aminao hitanao fo zay raha tokotry mampatonga saigny voanalohany nanjary tantara era Madagasikara ny raha vandy atsika io koa mbo mipody amin'ny laka ndraiky borotre palahelo andranomasy atsika mbo hipody amin'ny laka ndraiky tsy haifo ya marigny ndraiky raha volagninao zay zao mobotry feky doko andiana ya tsy vitan'zegny amizay avion miasa Madagasikara ao fo mandeha Tala mandeha Tamatavy tsy haiko mandeha Toliara mandeha Nosbe mandeha ya a Madagasikara ao volaniko million billet nefa antany raha zay Madagasikara io zay volovolosana ziska maty volaniko zay tsy mampatonga saigny atsika vahoaka ndre avion tsika zio volagninao zay fo anao mivavaka amy Zagnahary ndraiky razana za avy Ambaribe sa tsy avy anao baka Tananarivo avion io misy lera anao fagnatinao nagnato izy io fa maty ho azy mijotso koa nareo jiaby amare koa mandeha tsy haiko zoky va Madagasikara mampalahelo zoky vraiment mampalahelo zay ty volagninay koa marigny Madagasikara misy olo vognony agnano vidy matériel karakory ampandeha jirotsika io vitanay zay mety amezagna hasa zay magnano asan'ny tanindrazana zay magnano asan'ny tanindrazanan'olo ke mboarinay tsara justement anao koa ndraikindraiky mahinakina tsy ataonay amin'ny fo tsy mahazo anao ndraikindraiky mahinakina ka hoe misy amin'ny agny mampijaly zay anao avety mizaha aza la tsy kakazo eky raha andeha jalietsika agny anao mizaha kakazo eto avitandreo raha tsara aboko ajaindreo trompy iny ia atsika mampalahelo agny ny helanagnatsika iny tsy ajaigny izy mampalahelo mbola université tamin'ny androny Ratsiraka tsara nisy université eky tampony asiagna tragno étoile détente aza la misy inondation mampiro atao sa nisy ninke étoile détente andeha ataonareo
roboka raha joboka le raha volagnindreo le atao ro mandeha magnano propagande ndreo ro volana zegny hoe tandeha miliara nidriky zegny hoe miliara zay tsy raha mijery miliara nidriky regny zay mila raha mandeha zay raha tsy azon'ny mpagnano politiky reto cerveau-ndreo tsy hainao tsy haiko mandeha mivelambitindreo antoko cerveau-ndreo zay tsy mila miliara tohinareo io fa regninay fa ela zay mila raha mandeha vahoaka fa tsy mila promesse Madagasikara fa tsy mila promesse tanindrazana atsika fa tsy mila promesse eky mila raha mandeha tatatata parce que hainay Madagasikara misy moyen mavita magnano raha va tsy ataonareo le raha parce que nareo tsy zatra mahita vola masonareo igny anareo taitry mahita malety igny vita io tantara Madagasikara toujours ambany agny ambany a Madagasikara tsy mety anao ndraikindraiky koa na tanànan'olo eto anao magnontany helihely ny tanànatsika tanàna ty za tsy enkina renike olo baka Marseille agny andeha agnamboatra passeport andeha nonga Paris raha jiaby anao nofo olo baka Corse andeha nonga Paris agnano passeport anao tsy lany fagnahy amitsika ainy zala atsika fa nosy ambario be nosy raha jiaby ane mety atao ambario be io e oui non baka ambario be mila manonga Tananarivo jusque anao gnano renouvellement passeport zala mila mandeha Tananarivo bako ro ty tsy ro tsy baka koa zay mampiasa olo amy bureau amitsika ry baka tsisika mba expert zegny tsy haiko expert rova tsy haiko hoe za navy nahita laolo expert resaka kabaro magnamboatra taratasy ny tany takarakatsika za tary magnamboatra taratasy ny tany ne tamy laolo expert amin'ny alitra tany wi za mandeha volagno expert ty fanao za to koragnanany zay fa ay mataratasy ny taninao izy fa direct firy mètre carré izy raha aminao io koa mbola magnotany za firy mètre carré izy raha fa aminao io anao volagna resaka tany olo fa haitsika fa namono atsika tatanàna teo olo napetraka teo taloha na doso ampody eo koa ziny tsisy olo hafa maigny grave tsy haiko fa Madagasikara volako aminao olo fa namono zay ateo tsy nitiane na doso olo mavita aminay nipetraka io tsy tiandreo parce que tsy mihina ndraiky ro non mila mpody eo le raiky mihina miaraka aminay igny anao tsy lany fagnahy grave volako aminao ko andiniky Madagasikara le problème amizay ro maregny olo mivolagna marary folo jo fa liberté zay mandeha mivolagna raha mifasiky firenenatsika parce que tsika trop fa mahantra volagninao zay mahantra tsy Zagnahary nampahantra atsika atsika nagnaterany Zagnahary ariagna andeha hipiova fiainagna atsika fa anareo lagny nagnano izy agny nampahantra Madagasikara matoa zay vola eto zay tsy endriky nandafy volamena any Madagasikara zay tsy endriky nangalatra amy Madagasikara nde zay tsisy volamena foiky zay tsy endriky nidriky agny ya zay eto zay miasa amin'ny angovonay mendragnary zay fo voilà fa tianay Madagasikara anay zay mbo tipetraka amy tanànanay agny mba hitanay va mety Madagasikara zavanay Madagasikara ndraiky mahay tsy pare fo oro nareo magnano sary tia Madagasikara mitondra Madagasikara mangalatra Madagasikara leraka nareo mandeha mipetraka amy tanànan'olo hafa anao tokotany mandeha koa anao tondro anao mavahino oro aminao koa ya izy ty marakara ty ninao agny amizegny tsarova koa ninao agny ataonao karakory anao mangalatra fo zegny tanindrazananao agny fa tsy rarirahinao anao mivolagna va anao gasy ao za tompiny Madagasikara za tanindrazananaka Madagasikara vandy hangalatra Madagasikara zegny fa fizavako anao zegny ary ambasady mampalahelo zava koranandalo zava fo anao raha zahava andro anao voalohany anao midika amin'ny ambasady fa gnevanao voilà fa tsy ngita volo ya anao koa nitaly volaindreo reto tanindrana anao koa makomakoa tsy nipegny ay vo maiky tsy mamango amindreo foiky nde anao tiendro anao ataondreo sarotsy etsendriky lerina anao fa magnatony reo magnontany manahoana Ramse hypocrite amin'ny ambasady eo hitanao ndraiky ma raha nandalo tsy ela teo betibetiky raha nandalo tsy ela teo tsy aiky nandeha la réunion igny antilety hitanao zay ya i tseky
fa nataonao kolikoly izy io baraka be Madagasikara rô tsy tetry tsy hay faire suitiny jusqu'à niany oleky vola igny alaindreo agny volany tsaiky obligé tokotro alaigna megna tsaiky igny bakô tsaiky fa nandeha mede or fa firy fois nitondra tsaiky igny kampo fa nitondra tsaiky 2 fois izy zay nazo or izy nandeha betibety donc fa mety kazony tresinany nandeha licence deuxième raha halako amindreo boka Sandroko mikoragna sport boka anao ia magaga tamy resaka avion igny premier ministre ndraiky raha Jojo tsy mefa misy problème avion regny azonao ia resaka le tsaiky nandeha la réunion athlète igny ia anao tsy lany fagnahy ministre sport tsy au courant anao ty gaga anao ministre sport tsy aiky andeha hagnano compétition la réunion anao tsy au courant hay anao ma ze boka viany tsisy raha mandeha Madagasikara zoky parce que ro io agnarany fo izy koa le fitondragna ataotsika exemple anao zio latsika président zegny ataotsika exemple zegny anao zio latsika président Madagasikara ao anao koa fa nahazo président igny zay mandalo fo agnatin'ny bureau fa zay tsy magnamboatra asan'olo zay tsy magnano dossier-n'olo ya lagnany magnefa fo amboarinay dossier fa zay tsisy raha jirenay ao va anao io maheva Madagasikara mandeha fo anao peut-être ya anao io anao mety namanay koa zegny aty kolikoly ya karaha zay raha mandalo Madagasikara ao boka raha tokotro mpandiany tsy ampandihany vahoaka mila magnamboatra taratasy ny tanany tsy amboary izy koa tany io fa haindreo izy boka ro laika ro mizaplagny haindreo fa tany ty tsaratsara proposendreo ministre zegny soit proposendreo président république zegny azonao zegny zay koa tsy mampanjary tsika Madagasikara lagnany gasy magnano izy ny rangombiva nareo nisy tany avaratra agny diegomby be agny jiaby nareo nisy tany rangombiva amizay misy tany tsy haindreo ro io fa magnano tompony tany leraka nareo leraka nareo avy amin'ny politique nareo vadiky misy tany nividinareo tamindrovy io ne raha tokotro mila atao enquête za koa volaniko nitondra Madagasikara ry donc va tsy angarana karaha Zagnahary za fo nitondra Madagasikara za nitondra ry anao volagna kolikoly za navy nagnamboatra andengala certificat nationalité tamy tribunal Ambarobe io ia ndraiky bulletin numéro 3 indra nambarandreo sa anao avy amare anao mitondra taratasy anao tompiny le raha koa mitondra taratasy andeha nanovagna le raha anao boko mbola angalandreo vola koa agny fagna droit azy igny asa la droit n'olo jiaby magnefa io basy tsy mavanga taratasy droit ampagnifainareo olo jiaby eo io tsy mavanga ino fourniture ampiasainareo amy bureau marigny raha volagninao zegny marigny anao andeha angala copie frère anao mila mitondra taratasinao asa lahy mampalahelo volaniko aminao tsy avotro par anao fa magnefa droit anao mangala zigny ambadiky ato hoe ha izy ty fa nefa fa mindao porte zegny hoe anao magnefa droit anao mandeha magnefa droit vita ziny baka anao baka mipody koa mitondra resitsy anao resi vandivandy tampon tsy malaka zay anao mipody o zay vao mezandronao copie nandeha amizay volany droit jiaby ifegna o io koa za io boka vola io boka vraiment mampalahelo koa tanindrazana antsika ry volaniko aminao fa ary politike-ndreo koa zala mbala ichange malety fo ambela fo olo andeha hagnano angady aregnakibony tanitsika atsika tsy hisandrana antsika miova fa karaha io ro tsy voly ndraiky malety ho frère io raha mbarako anao Sandroko ro tsy voly ndraiky malety io la mody fitondragnan'ny Madagasikara république malety atsika ry mampalahelo vraiment mampalahelo anao tsy lionao mangala tanindrazananao bolongany tanindrazananao lainao bolongany anao tsy magneky tanàna misy militaire zay tsy agneky lagnananareo zay fa tsy mila hainareo tsara fa azovy folany ao multimilliardaire aby reo miaraka ndraiky reo européen reto
mila mangala fananana atsika regny ankibontantsika. Ro koa ny tia Madagasikara, ro olo nefa nibedagna teo fa ela. Ro koa ny tia Madagasikara, fa ela ny reto partout Madagasikara. Ro koa ny tia Madagasikara, fa ela olo jiaby nge karaha normaly. Ro koa ny tia Madagasikara, lalagna jiaby fa vita goudron. Kokasera zegny feno tokotro fanavy ta Madagasikara ta, isaka ny tany misy vato jiaby agnambolagna kokasera. Vidiny vary lafo, sy anareo ndraiky mandeha magnafatra varin'olo baka akagny, tsy olo nazo ny adalagna Madagasikara. Tany be olo mpamboly vary jiaby era Madagasikara. Indô leva machine jiaby mikasiky vary igny atera mpamboly. Koa nareo marigny mpagnano politique tsy mandoky rano mari, indô leva machine jiaby resaka famboliagna vary. Amizegny atsika ro mpamboly io fa kajo mandidy vary, mamofoko vary. Nefa machine fa feno magnano raha zegny, mbala mandidy vary mamofoko vary. Kajo ro, iro miketsa zigny, iro miambigny tsy haiko fodiny zigny. Izo aty fa misy raha maro zegny fiambesagna fody. Fa tsy mila hoe anareo mbola manampy vary amy lalabe. Anareo boka manampy vary amy lalabe. Voilà. Zay re tsy mampatonga saigny fanjakana mitondra Madagasikara. Mpamboly vary Madagasikara jiaby. Ya, mpamboly vary jiaby era Madagasikara, fa tokotro ataonao calcul tany karaha zay tanaga afarindreo machine jiaby raha mikasiky famboliagna vary igny, amizay vahoaka fa tsy kajo eky, varitsika tsy mila miboaka frontière, tsy mila atao stock antragno ao ela, manjary moisie vary mipody diovigny zay tsy haiko atao karakory, mipody alafo amin'olo, avian'olo marary amizay farany. Parce que miambigny sara maneny latsaka fo andafo vary tsara. Zay problème Madagasikara. Raha jiaby zegny mila agnanovagna politique na raha mifotro fiainagna atsika. Rano iveloman'olombelogno fanaterizanaro, mila agnanovagna politique. Jiro iagnan'olombelogno zegny fiaignan'olombelogno rano ndraiky jiro, mila agnanovagna politique zegny vahoaka mila misofra mandrakizay doria. Zay zay raha agnatin'ny bitrondreo fandiniao. Parce que tsisy raha mitsangy. Miliara nagnaia. Na arô amizay tsy mikoragna anao koa tsy miliara fo. Ny voila. Ro tsy mikoragna anao koa tsy miliara. Anao zio mandifasa vola baka amy la famille igny. Aty fo vola nalefanao. Ya, ndreo fa mahay koa, na la famille tsika koragna marigna exact raha volagninao. Ro la famille tsika reo koa nandefa vola hely koa ro fa. Parce que ro efa fa azony virus ny fangalaragna ny Madagasikara ao zay la famille tsika regny. Sino mangalatra amitsika, ro tsy mangalatra le virus tiako volagniny zegny. Ro fa azony virus maregny miliara mandalo a Madagasikara, ro koa mba mila koa baka amitsika la famille ndreo andafy aty. Ndrefa tsika plan-tsika zegny, atsika mba miambigny Madagasikara miregle, atsika mbo hitonga boriboriko tsika ndesitsika agny, atsika mba midoko amy tandrazana. Tsy Madagasikara tsy homa, tsisy jiro. Akory mataonao andeha raha amy tandrazana? Na jiro vo tsisy courant. Agnano nino anao? Rano jaliagna. Ndraikindraiky koa za tsy haiko anao karaha za zandriko fa ndraikindraiky zaka magnamasigny volagna ny dadabe Tsiranana ndraiky dadabe Ratsiraka hoe araiky ny volagna tsy varinaka lohaka tsy varinaka miteteo izy. Tsy varinaka Madagasikara vero izy. Ya. Araiky koa na baka tato lera Madagasikara mandroso za foazana rondolo agny izy. Ya, izy eriky volagny Ratsiraka mary, izy mbola velo. Akory mataonao andeha moa izy andolo agny raha tsy mety vita ato. Voilà. Tsirangana ndraiky ny volagniny dadiko. Kiniany lohany zay tantinany zay, izy nandeha mivanga vary. Vary avy dora igny. Niromno président varinao velo. La tsy varinaka vero izy ao Madagasikara vero volagniny. Iya. Marigna kity koa raha zegny raha volagniny dadiko zay. Koa raha zegny dinigna zegny marigna diky Madagasikara vero maro. Za koa volango aminao ndraikindraiky zandriko mivolagna hoe ozony ny Tsiranana ndraiky Ratsiraka namango atsika ty. Ya, toetsaigny amizay tsy mety miova zegny. Voilà. Mbala lavitry. Atsika io mba ravoravo teo hoe. Atsika io teo mba ravoravo ny biagna vavy ny aleky famodiagna vavan'olo jiaby teo igny. Kelera koa. Atsika nahazo mivolagna vava fa atsika tsy nehe tsisy raha pare. Grave. Fa tsy tokotro raha zegny, raha voana alohan'ny tokotro dinindreo amin'ny betrondreo. Tsy tokotro jiro ndraiky rano zay tomagnizany Madagasikara koa raha izavagna amy réalité.
mbala zegny edy fotom-piainan'olombelogno zegny edy raha jaleny Madagasikara non atsika tsy megnatra surtout anareo mivolagna fa anareo ray aman-dreninay io anareo tsy megnatra non oui zay fa non za magnambaranareo ndraikindraiky zay mahavita magnano asa zay koa menareo asa zay me solution parce que lereo olo mipetaka miaraka aminareo reo ireo mamorogno teknikin-draha hafa amezanareo reo responsable parce que nareo tsy mahay asa igny ireo mivolagna zegny mety atao nareo fa magnaraka or raha tsy mety mandroso tsy mety mandeha bakeo maray koa misy pani hafa koa karaha zegny volaniko koa raha hoe raha zaraigna machine io baba zay mavita magnano iny nefa nivolaniko faela nine varatra agny zay mavita magnano izy atera fo machine faza e ataonay asa ny tanananay zay hainay raha tokotro mendriky zay aminay misy tsiko maro raha tokotro maboaka courant nagnino tsy vangenareo anareo io nga vandesanareo européen reo azo atao zay parce que mila maiziky Madagasikara tsy misy mila misy appareil tsao zegny tsy hita halitra miboaka Madagasikara juste hoe nisy volamena niboaka nandalo karaha zegny izy fa vo zay hita anao amizegny anao donc mety maharemarque raha volaniko ty zany reo toujours mandeha 1 heure du matin 2 heures du matin igny reo mitiligny Madagasikara tsy mila mazava mila rester maiziky zay mahatonga reo tsy mideveloppe zo manjary hita raha jiaby miboaka Madagasikara re tsy mila siavagna garde côte zegny tsy mila ke reto miambigna ao mariny reto tsy mila igny maro halitra miboaka ary volaniko aminao surtout tamila olo araiky magnano sary marary Maurice ôty ninany mandalo amy sambo miliara mandeha Côte d'Ivoire baka za fa ela nagnanaovako izy piqûre formol ta Maurice tagny magnano sary marary ty n'existe izy nagnano sary narary jery koa za fa izy amblazy foareo atsika gasy volaniko aminao vraiment olo voky hitanareo tsara fa miliara mbaranareo bojuma l'ambulance mandeha izy aty miboaka raha jiaby ary vola fo volatsika vahoaka iaignany ary anaovany raha jiaby parce que izy depuis mpagnano politique jiaby izy fa teo izy tsy raha nandeha niasa ta ivelany tany mpamiliardaire izy zay baka raha tsy azondry politique hoaniny reto parce que reo nahita tsinjika cadence reo mila magnano koa karaha igny zay avy eo parce que reo mbala maro reo etsika jiaby reo araikaraiky ry sasany koa manao kakabimaso devant public mila mitonga vandy koa devant public ry sasany magnano sary misy fivoriagna amy Sénat ao mivory hoe andeha agnova Madagasikara ndray fa reo mivory hoaniny portefeuille reo ndraiky reo magnano lakorsy mizaha karakory magnova zanakandreo mamandreo ngovavindreo tontonndreo zay raha voriandreo ary reo tsisy ta andeha agnova Madagasikara tsisy ata mbala mila tio igny koa tio mbala mila tio igny koa tio igny fo zay raha zavatsika mandrakizay doria dô astafirullah mampalahelo fa izy zegny atsika amy sisiny mila avy jery voilà atsika mila magnano jery araiky atokony ataotsika amy sisiny mila avy jery abaka io ampodiko ndraiky io mo tanindrana io ro io mo côtier io ro esclave dikan'zegny aza ikena nareo ataondreo tanindrana na côtier tsy mety zegny anao ma tsisy razana anao ke anao ndeha atao côtier na tanindrana anao ko misy razana anao e ah oui atsika baka tokotro hoe resaka razana ty io tsy tokotro atao soma voanaloha anareo fombandrazana anareo agny ataonareo fombandrazana any Toliara ataondreo fombandrazana fombandrazana any Tananarivo ataondreo fombandrazana androa ny Majunga ny Diego ny Ambilibeny kila olo amy fombanany aza vororegna parce que ny famororiagna atsika baka avaratra any zora existe fa le ray aman-drenintsika mihitsy magneky parce que reo mahazo malety koa baka le ro aman-drenintsika aby avaratra agny regny parce que nino mampaneky reo nagnino ma tsika nagneky fa etsika avaratra agny misy lambodiny agnaty ala be agny bongo agny va tsy amy tanàna pitragna amy tany masina ty ndeha tarimiagna lambo tendambo amizay mipareka mahazo amy tany masina jiaby mijotso jusque amy ranomasina izy volako zay tsy adalany vazaha magnano hoe banlieue ary anao koa amina banlieue la plupart n'olo amy banlieue immigré voilà anao tsy ary nahita ke le bourgeois ndipetraka amy banlieue jamais de la vie
Ireo mipetraka amin'ny ville fa anao le immigré anao mipetraka banlieue. Voilà. Île-de-France. Marigny raha volagny. Tsy vandy raha volagninao zay marigny. Ke zegny zao ataony zoko ke gn'atagna amy Zagnahary fo koa Zagnahary mbo hagnaova Madagasikara fa tsy hay zao volombelo mbola efa ny Zagnahary. Atsika kaza magneky andeha kadalendreo andeha mory anareo ty amory anareo ry ialaky io mila ialagna raha volagninao zay marigny exact mila ialagna kifivoriagna varitsindro ndezovy mikaiky anareo ndezovy aza mandeha fa andeha andevo anareo. Atsika ty ndraiky mijaly marigny atsika zanak'avaratra agny mijaly vary lafo marigny fa aleva fo koa zay raha miandro anao te mandeha mivory ary t-shirt io tokotro fa tsy pidirigna politique t-shirt ty tokotro olo fikambanagna amy fiarahamonigny agny magnano t-shirt complet zegny fa tsy andeha hagnano politique andeha hagnano de koa raha nazoko ny any Matsagna ino raha ataondreo zio amle 14 décembre andreo io président ny association jiaby Diego ka igny ary miaraka amle association zegny raha misy Diego. Igny piège baka parce que président association regny amegna vola anareo karaha ty atao saragna morongana fetifetin-draha nefa zigny zegny ro mipade politiquendreo zegny leraka avy marine élection basy zegny fo raha jiaby io fa bien préparé vaoka gasy tsy mety tonga saigny raha jiaby fa bien préparé karaha reo andeha hagnano fivoriagna zegny atsika vahoaka surtout anareo jeune anareo ny mampalahelo taranaka madiniky navy afara boboka ao helelinareo koa anareo mba nianatra nahay raha université ngatagna amy Zagnahary ndraiky anareo mba mahatsapa azy zegny va aza magneky atsika kadalainareo resaka propagandinareo ty tsy jiretsika zegny Madagasikara tsisy raha misantsika tsy magneky zegny atsika mila magnano changement zay fo raha tadiavitsika atsika tsy mila politique mandoky rano zegny ya atsika tsy mila zegny atsika tsy mila magneky jusqu'à farany. Les pays de Moura. Regny Madagascar, les pays de Moura. Zegny izy landroko koragna tsara fa. Ya, merci koa tonga vasaigny misy ajery. Mitambara atsika misisiny. Ngatagna amy Zagnahary mbo hitambatra atsika jiaby marigny fa mampalahelo tanindrazagna atsika mampalahelo tanindrazagna atsika avako aby va zokondra mavoza Diego ambaratra agny mavonareo tsimo agny. Ah oui tenareo vidy vary karaha vidy volamena atsika tsy mety tonga saigny nefa magnano java fo moyenne vary izy mba eky tokotro vangaindreo machine jiaby ialan'olo amin'ny akajoagna tsy vidindreo fagnampiagna beka hoe mamokotra maromaro baka koa baka machine misy olo mamokotra vary maromaro Madagasikara azonao zoky surtout reo magnano vary iny zegny vary jeby volagndreo araiky ampidirigny magnano tahalika karaha ambilibe amby dady koa ny rano karaha ty azonao zegny raha karaha ifa tokotro machine reo fa tsy vitan'reo miketra tsy vitan'reo koa mandeha mikapatry zigny reo magnano zegny hoe mandidy zy mamofoko zegny fa tsy m'existe zegny zahafa zao Ibrahim Traoré zao fa mihina tsara ndraiky reo fa tsy mandry matsagna aby fiambesagna fody ny Ibrahim Traoré direct vary igny fa machine fo mangala izy ary fa tsy mila ke kro igny eky tsy ako nino fofo igny raha fa midika amy machine ao fa vary ankotro fa direct mandala machine agny koa fa vary fotsy Madagasikara malaio zegny voavangatsika machine zegny voavangany volany Madagasikara voavangany va tsy ataondreo atao zahavaka isaka faritry jiaby mpamboly vary bakao fa tsy mety magnambela vary amy fotoka zegny surtout reo faritry bialagnana magnagny vary misy loatra zegny ambela agnabony fotoka manjary mihina vato atsika atsika manjary mihina vato mipidika retigny atsika koa amy tanindrazagna atsika fa tokotro zavandreo solution igny reto mpamokotra vary reto agnateragna raha karaha zay fistockendreo vary ankotrondreo alohan'izy atao amy machine tsy mandiniky zegny reo mandiniky la course portefeuille za zanakandreo ngovavindreo zanakandreo mamandreo rafozignandreo miaraka mangalatra jiaby firongony igny fa raha tiandreo fiainagna zay fa reo igny volagna fa reo igny olobe tsika reo mpitondra atsika nefa tsisy raha michange taranaka baka afara amizay tsy mahay raha ya koa fa leraka andeha amy consulat iny mifidy soran'olo zay raha atao ry mifidy soran'olo namboatra taratasy adonga Antananarivo mampalahelo e
Tsy haiko fa zay tsy contre fa Madagasikara mampalahelo fa nareo foaza betronareo surtout nareo magnatsara fa nareo ray aman-dreninay nareo chefonay fa zay commence gaga amin'ny comédie mandoky ranonareo ty nareo vraiment ray aman-dreny mandoky rano anareo fa mibaribary atsika zay premier pays corruption Madagasikara premier pays corruption dangereux firy kilo volamena miboaka anareo tsy mety tonga saigny parce que nareo tsy menitra baka mbaranareo iny nareo vao costume iny nareo iny zagnarinay nefa nareo io fahavalon'ny Madagasikara isorako anao zandroko nangala fitongranana teto isorako anareo jiaby tamin'ny andro alialigny ity izy zegny tongava saigny atsika reto za manompo volagna amy vepan'ny faritany Antsiranana bora réglage azafady monsieur le député mba zahavanareo ny hôpital Omi zegny fa zay za raha tsy fataon-draha tsy fataon-draha raha tsary nisy tamin'ny Omi nanjary nisy io lazany garnison zegny abaka eo oka atsika mba ifampitandregny ifanohagna iaraka fa tsika kazatondro siraka sarisarahandro azakadalendro tsika raha tsika mitambatra vato misaraka fasika tsika mila mitambatra marigny zay zao anao andeha karaha raha tsy azoko amindreo baka zandroko atsika zao mandeha toliara agny na reo baka toliara mandeha amitsika ty tsisy problème ane fa atsika ampiadivindreo voilà raha marigny zay atsika samby atsika koa tsisy problème fa atsika ampiadivindreo atsika amizay manjary koare voilà atsika ampiadivindreo sy babon'olo vola baka mivola sisy ny anao ndraiky naregny olo baka Antsirabe nandeha Antananarivo niady jamais de la vie oui hoe baka Fianarantsoa nandeha Antananarivo niady jamais de la vie fa atsika baka Tamatavy nandeha Majunga na atsika baka Digo nandeha Toliara io tsy maintsy misy ady io tsy maintsy ampiadivindreo palahelo hitandreo tsika dala foare ialatsika le toetsaigny zegny iala atsika mila mitambatra oui marigny atsika mifankatiava marigny fa mampalahelo atsika ty mifankatiava bako tsika mila matsiaro malaky fa tsy mila midoko ela mila matsiaro zao de zao tsika mila matsiaro mahery zo tsy kiniandreo olo aby reo ndreka koasakoasa volagninreo tsy haiko dobo maty regny tsy kiniandreo fa maresaka problème tsisy oriniasa Madagasikara tsisy loziny tsisy asa la course portefeuille raha misy a Madagasikara ro gnany karakory ro iza moyen ro ndeha tady ro fa kadrojialy legnany avoasambotro mba mody a Madagasikara koa atao fangalagna vola ino raha kany olo jiaby mody amy tandratsaka anaty tsara nangalany la polisy vola mbala Madagasikara fa misy cinéma zay problème ya merci aminao zandroko mirasa dia aminareo jiaby zay mirahalahy teto niany nisaotra anareo nitandregny azo torimaso tsara atsika samy mandry fo samy mandry mionga ho zay mbario be ambarareo fo faramparany zoky atsika mifankatiava mipodiana fa Madagasikara zala sahiragny voilà atsika kaza magneka kadalendreo soja be politique reo fa reo tsisy andra izaha atsika zegny tsy possible reo ndy izahatsika vahoaka zay tsy marigny amono atsika vahoaka oui zegny raha ataondreo atsika tsy mila magneky fa parce que ro hitanao io fa ikomansy andeha hagnano vandindreo ro io andeha hipody ndraiky hagnano vandy ngatagny fo laolo Mikael ty tsy andeha ataondreo dopagine malety fa izy tokotro alaigny amy bolongany Madagasikara ke zegny zoky merci zoky